Takeṛṛust. Ṣubb akkenni. Ak qqareɣ ur ttṣubbuɣ ara. Ad teɛǧeb-iyi. Nqul lak ḥaǧa, wellah lɛaḍim, en plein public, aci anaya. Ma tettɛawad ara tameṭṭut-nni. Avec un grand respect, ur tettɛawad ara tameṭṭut-nni. Awi-d, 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 ama ur tabali neɣ ḥaǧa, ad s-nemleɣ tura dagi, naw. Appelez la police, appelez la police. Appelez la police, appelez la police. Aql-i ggarin dagi, amek ad taweḍ takeṛṛust, neɣ amek? Takeṛṛust n wergaz. Ur ttxelliṣeɣ ara. Ad txellṣeḍ. Ur ttxelliṣeɣ ara. Ad txellṣeḍ a madame. Ur ttxelliṣeɣ ara. Nniɣ-am ad txellṣeḍ. Wellah ma xellṣeɣ. La police ad nẓer. Ad nruḥ la police ad nẓer. Est-ce que t'es certaine neɣ t'es pas certaine? Atan, démarre ça.